May nga bypass operation iti insayangkat iti PDEA wenno Philippine Drug Enforcement Agency. Idi lang rabi iti Huwebes may ka-13 nga aldaw iti daytoy a bulan. Bandang alas 9:45 iti rabi sa J. Rizal Street, Syudad iti Bigan. Aditan anak kimeg iti Mesa Barangay Captain iti Ili Abantay. Amanagan iti Joseph Arizabal. Haddaan tinananay nga tawen. Nasawaan. Nakaala iti kaming iti PDEA ken ni Arizabal iti mapapati nga shabu nga dumagsen iti 0.125 a gramo. Iti panagipatpatang iti press corps ken ni Barangay Captain Arizabal ket mailibak na met amin nga akusasyon dagiti kaming iti PDEA kontra ken kuana ken di na ammo iti husto a rason no apay nga naubrada ken kuana iti kasjay na ibaga na pay no kasano iti karungsot iti kaming iti kapulisan kanyana ken impakita na pay dagiti lemma iti bagina. Komit ti kasok ti pagamok ada nilalang mo kaya ang matay kasok ti pati PDEA wenno nyaman dagiti akusasyon da kanya no apay nga kasi ti ibagbagada kanya na under 6 na kano ti kuada at alam mo ti amok man ito nga banag na kuada siya may salak nga barangay captain ti Zone 6 Bantay at mas dawnak man apay nga kasi ti kuada kanya dagiti PDEA. Dahil barkadak mga dado nga barkadak naginom kami to southern part of ti public market. Minom kami lang ti sagdudwa kami lang a beer tapos di gawid kami ma'am. Nakalugan kami yung tricycle ko. Di ada kami to Rizal Street at damit latabig lang nga nag sarding di sangok nga crosswind nga silver nga nakatakab ti plate number na. Tata nakigto kami na ma'am takuan binabawan da kami mitten nagadaluda innemda kaya mok ma'am mga innemda kasjay pinaturongan dak di baby Armalite padapain da kami ma'am ket mas daw na ko naman no aping nga kasjay ti kuada kanyami nga kuan ket awamet ti basol mi tata dihan kami bumaba ma'am dinanog da ti left nga ears ko kaya ma'am sada ginuyod sadak pinosasan ti patalikod sa dem baddek detoy ko man sa detoy teltel ko sadak ginosod detoy right ears ko so ito nakabtakan detoy eardrum ko nagdardara kastamit ti duwa nga kadwak man pinosasan dem ti patalikod. Nako na pa iti natakamat nga barangay captain saan nga makangig iti akin kanawan nga lapayag na gapuanan ti pananggusod da iti baby Armalite. Segun pay ken kuana mapaniknikan na gapu iti resulta iti mediko legal nga inarami da ken kuana nasa una pay nga kaslada lang saan nga tao itimpisok da iti lugan iti kaming iti kapulisan. Tao wanted person na or what anything else nag-violate na no kinari ko kumay soda mabalida kasi nagkaromet man ti pinamay da kasi kanya ko nga kuan pinosasan da iti patalikod din. At ma'am ket di handa mapagpirma di da kami di munisipyo di iti Bigan pinapanaw da di kadwakon pinicture dan walang magwi-witnessan yung dalawa kung hindi kayo ang isusunod namin kung nada mamitam mga binatbutengin so nga dagi ko ma'am duwa nga barkadak napandag tartaray da ni misis ko di balay so nga may da di munisipyo at least ma'am nabutan dak pala ang misis ko hindi duwa nga tanod ko nga may damit kinita ket tila makunak ma'am dagiti sir dagiti kabaranggayak dagiti akusasyon da kanyak nga kasdya nga mesa nakano nga awan amo damit sir di amo damit no sino na kita barangay ko siya may sanak nga barangay captain alangan met nga agarami dakti may kaniwas dilintig kada tayo met ti mangipatpatong pala amin nagiti pati for pagsayaatan hangket nga bada tayo ti bagbagada nga kasta sir nga da tayo ti mesa nga di drug po sir ti pati sir mas dawnak no aping kasta ti kwada so nga dagiti ka barangayak sapay ko mata kuanda ay sapin dagiti ka baranggayak sir sapay ko mata amuda sir nga awan teramid ko ay iti pinakipatpatang iti press corps ken ni Juanita Corpus may sangag na ed iti masakupan ni Barangay Captain Arizabal iti Zone 6 iti Ili Abantay kas may sangag na ed iti Barangay 6 sir masakit met tinakem mi ati panakakastana ta agpaiso idi agdindinamag kastay sunang
Kadagito yan nabayag metten nga awanen kanya na deta kastanta gapugar ta isuna ke na may sa isuna nga barangay Kapitan Min. Ket nasakit met lat tirik nami ang nagbalin nga kasta tinakapayan nata. Awan met ti madamdamag min manipod idin. Ket nalaing met isuna. Nalaing nga makigayem na approachable ko matitao isuna ken naisem nalaing nga makigayem day gilaing ati may kuha kanya na mo nga kuha. Awan mo ti dete kagurguran ako mga kuha. Dito barangay mi tano ko mano adu ti kagurguran ako ma dito barangay min hang kumama nga nagbalin nga naglaylayusen ti panakabutos na nga kasmay sa nga konsehalan. Pinadas met iti preskor nga aleen iti palawag, iti kaming iti PDEA, maipapan iti akusasyon ni Barangay Captain Arizabal Kanyada, babaen iti tawag, iti telepono, ngem nakunada nga mangted danto inton sumarsaruno nga aldaw, ken maipalagip nga ni Arizabal ket nabutusan akas barangay Kagawad, iti nasao a barangay, ket iti pimusay iti nabutusan nga kabsat na a Barangay Captain ket isuna iti simukat, ken iti tawen 2001. Ket adaan iti kaso ni Arizabal maipanggep iti maiparit nga agas kinaisayangkat paen iti panagsukwimat iti mismo nga pagtaingan na. Para iti preskor, Ryan Pardo.